Pedro, ¿qué Dame, 11 me caí. ¿Qué pagaste? El 10, espérate, que ganamos. Me caí con 11. No, espérate. Sí. Dame ver, lo que Está, es está tuya. caído, 3 pares. Ya. Ya, ahí tengo cambio. Oye, como quiero cuarto, loco, que después no me... Toma, ahí tengo un bañito de cambundito allá. A pi. Póngate. Al pi. ¿Al pi? A pal negro. Toma, Pedro. O pi. No, pal negro. Pal negro, más divertido. Vamos a una entrevista ahí. Señor, ¿qué usted dice? Washington. Señor, ¿qué usted piensa? ¿Qué usted piensa de este parque aquí, que estamos aquí? ¿Y por qué tú me estás sobando los pies? Mira, mira este sobando los pies, mira. Graba eso, graba eso. Ah, papi, pero no me. Esos son. Estamos en Connecticut, aquí esa vaina es legal, pero tú sabes. Óyeme, Yo no sé qué pasa. esos son. Esa gente agarran y pueden ponerle ahí. ¿Cómo que le dice? Espérate, búscame una cora ahí. Sigue pelando. No. ¿Y ese es inglés? ¿Y ese es inglés? Estamos aquí desde el parque Connecticut, Danbury, Connecticut. You have to learn English, you bobohead. Este tipo me está congestionando para Tú mí. estás gago. You like him? Yeah, I know. ¿Qué está viendo? Tiene que estar obligado, enséñale pote. El sujeto quedó loco. Mira cómo está el sujeto, este pobre, mi hermano. Después de 3 ponches anoche quedó loco. Bye bye. La vitilla allí. Llévatelo tú, Lile.